Vill Spaass gewënscht an que le meilleur gagne. Que le meilleur gagne, da si mer am Franséischen. On va continuer également avec le français, seulement pour vous expliquer un petit peu ce qui se passe maintenant ici. En fait, il y a 24 pilotes qui, durant tout le week-end, ont essayé de rouler en fait de, pour faire le meilleur chrono de, du week-end. On a pris les 6 meilleurs et qui vont rouler la grande finale. Donc on voit vraiment que ce sont des pilotes qui s'y connaissent, qui savent exactement quoi faire avec ces engins. Qui ont quand même 130 chevaux, 325 kilos. Et c'est l'honneur que Justin l'emporte. ici. Sou, Dir Dammen an Dir Hären, moien elo gesinn. De Sam huet elo Deem selwechten Auto op där selwechter Streck sensationell, jiddwereen ass sech hei eens, du hues dat heite gerockt. Jo, merci. Also ech hunn scho guer net domat gerechent, elo wou ech de Moien heihinner komm sinn. Jo, virun allem wou ech virdru gesinn hunn, wéi déi aner hei fueren, dat huet wierklech vill schnell ausgesinn. Also wonnert mech wierklech, dass et duergaang ass. Jo, du hues mer virdru gesot, dass der Paul haut den éischten Dag ass, wou du iwwerhaapt an esou eppes erageklomme bass. Jo, genau. Also wierklech, also bis elo vun Courssen hier sinn ech ëmmer nëmmen normal Auto gefuer, dat heescht, dat ass eppes ganz anescht. Et ass awer interessant an mécht virun allem Spaass. Ass dann eng Saach vum Gefill och, effektiv, ech mengen hei gëtt et sech jo ganz anescht wéi den Auto op der Biergcourse oder um Slalom, da bass du am Fong och permanent um Gas bliwwen, mee du bass elo am Fong och ganz, ganz propper gefuer. Et ass net, dass du dann do esou grouss gedrifft has, du hues wierklech probéiert fir d'Streck esou auszenotzen, dass de keen Feeler geholl hues fir un d'Zil ze kommen. Jo genau, also ech hunn hei bei deenen anere gesinn, datt déi eben e gutt Stéck méi propper gefuer sinn wéi ech an do war de Sam jo dunn och viru mir. Dunn hunn ech geduecht, ech probéieren dat och mol, well wann s de déi ganz Zäit drifts, ass jo eigentlech net schnell an jo, et schéngt einfach besser ze goen, wann s de méi propper fiers. Kann ech mir elo esou virstellen, dass de Justin sech elo viru manner Jore gefuer ass, e bëssen an d'Heck gesat huet, eng Etapp ganz sécher duerch de Comeback gegaangen ass. Hues de e Plan virgestallt, iers de an de Kart erageklomme bass? Ah nee, am Fong guer net. Also ech han e bësse mat Leit geschwat an der Stonn ongeféier wou da näischt war. An jo, vill méi hunn ech eigentlech net gemaach. Mee du kanns wierklech eng gutt laachen. Ech mengen du bass wierklech e Risentalent. Ech mengen dat si mer eis alleguerten eens, wat s de haut hei geleescht hues. An dat als Débutant-Champion 2025, als Slalom-Champion 2025. Ech mengen 2025 ass einfach däi Joer. Jo, ass wierklech net schlecht. Also hätt et eigentlech net kënne besser lafen. Nee, an du bass dann och an enger ganzer Geloossenheet, dass ass guer keng Loscht, dass du dech elo do ze vill euphoresch doranner steigerst. Du léiss dat esou kommen, wéi dat dann all nächst Joer erëm eng Kéier kommt. Jo genau, anescht bréngt et jo och näischt. Wann s de einfach nëmme gewanne wëlls, da geet et duerno awer net. Net nëmmen, dass du e gudde Pilot bass, mee du bass och e ganz sympathesche Kärel mat dobäi. Bleif esou wéi s du bass, séiers de, an däi Wee, dee wäert nach ganz, ganz wäit am Motorsport goen. Vill, villmools Merci, Justin. Et war eis eng grouss Freed, fir dech do ze gesinn.